Mi hai lasciato questa lettera L'ho trovata qui per caso E' un anno che te ne sei andata Non l'hai finita? No, non l'hai finita! Che cosa volevi dirmi? Ok, ok, allora provo a finirla io Ora penso di essere te e provo a finirla io Ma non è possibile! Io non posso essere te, non posso! Ma anche ripenso a quando hai chiuso gli occhi Al tuo ultimo respiro e niente Manca il fiato anche a me